Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu polítika na'in sira labele konsentra de'it ho eleisaun parlamentár ne'ebé hala'o iha tinan 2023, maibé hala'o nafatin knaar ho di'ak no mantein dame iha rai-laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata halo vizita ba Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde SAME segunda ne'e. Ha'u husu mak ne'e favór, kaer imi-nia knaar didi'ak, tanba ne'e orsamentu boot Estadu nian, 2022, 2023 tan, ekonomia difisil loos iha mundu, la'ós Timor de'it. Ne'e duni, tanba ne'e mak ha'u rasik halo esforsu para tane governu, maun boot Xanana mós horisehik ko'alia ho nia, nia hatete nia preokupasaun mak ida-ne'e, mantein dame iha rai-laran, husi governu governa à vontade, labele kria problemas, tanba situasaun internasionál difisil loos. I ita haree folin kontentór sa'e, ró-ai ho karga atu mai, ne'e, merkadoria difisil. Xefe Estadu hatutan, oras ne'e ekonomia difisil tebes iha mundu, la'ós Timor de'it, tanba ne'e husu ba polítiku na'in sira hala'o knaar ho di'ak no mantein dame, nune'e bele jere Orsamentu Jerál Estadu ho di'ak. Horta hateten, oras ne'e folin kontentór sa'e maka'as, ró atu mai merkadu difisil, no tempu badak sei muda ba portu foun iha fulan Novembru nia laran. Horta konsidera ne'e notísia di'ak ida, tanba portu Tibar estandar internasionál. Emerenciana Pinto, Natália Lopes, STL News.